tayo guys, saging nasaba. Yan guys, so saging nasaba yan guys. Bagong luto pa lang yan guys. Bagoong na isda, may sili. Kain guys. Unti lang. Unti nga lang eh. Lati lang. Ayan guys. Init pa guys. Naguluto kasi guys. Ang guys. Ang guys na sila. Lamig guys. Parisan og longganisa guys. Longganisa yan guys. Luto ko kanina. Harap guys. Ito yung gusto kong kainin guys. Bali walang kain guys. Ay walang kanin. Basta may saging at kumuting kahoy. Okay na kayo to guys. Lamay na kayo. Maligo ka na Jore. 11 na oras. Guys, sili. Longganisa. Flavor niya guys, ano to? Matamis na longganisa.